Geli. Lah masa kuruk-kuruk pakai geli. Apa lu kata? Oh, jangan marah sayang. Kagak ada bang, kagak. Saya udah kagak sanggup, saya udah kagak kuat sama abang. Dari dulu bilang abang katanya nggak cocok, nggak cocok. Kenapa saya abang kagak cocok? Saya ditikah sama abang. Ah dia, dulu tuh gue nggak tahu bahwa gue kawin sama lu nggak cocok. Barang sewaktu apa kan kudu coba dulu, cocok apa nggak cocok. Gue tahu. Emang saya apaan? Emangnya saya gembok pakai dicoba-coba? Lu emang kudu begitu dia. Begitu dia. Kan ya bang, orang mah udah tua. Biar cocok, biar enggak, biar dicocokin aja. Apaan ini mah kawin cerai, kawin cerai. Kapan mau benar? Kapan habisnya? Iya deh dia, gue cocok mulu dia. Apaan cocok, cocok, saben hari saya diomelin mulu. Habisnya, gua ngapain kalau ngomelin lu? Apa abang bilang? Dia, di rumah ini gua nganggur. Nggak ngapa-ngapain. Daripada gua diem, mending gua ngomelin lu. Lah, emang saya jadi bini abang buat omel-omelan abang? Ah, kagak sih. Cuman kalau gua nggak ngomelin lu, gua jadi bengong. Lalu bengong, rumah jadi sepi. Kayak kuburan. Ih, kalau gitu mah ayo ogah pulang, Bang. Ogah, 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 ogah. Jangan begitu, ah. Biarin. Jangan. Biarin. Biarin, biarin. Nah, oh. Ya dah, Rudia, gua minta maaf sama lu ya. Maaf, maaf. Udah berapa kali minta maaf sama saya? Udah ratusan kali kan minta maaf sama saya. Ya. Tapi saya maafin, saya kasih. Tapi kalau saya, abang nggak pernah ngasih. Emangnya lu mau minta maaf sama gua? Enak aja. Saya mau bukan mau minta maaf sama abang, Bang. Lihat nih saya. Abang punya gelang, punya kalung. Orang abang belum beliin. Kapan dulu gua udah kasih cincin? Cincin? Cincin lah mas kawin. Oh iya ya, gua lupa. Saya minta cerai aja dah, Bang. Gak dapet duit, Pok, hari ini. Oplet mogok mulu. Mogok? Tanya aja noh, si Dul. Cuma dapat 7.000, di bensin 3.000, tinggal 4.000, kurang 100 tuh. Di cendol tadi, cepek, nggak pakai gula itu juga. Sama aja minum air beras. Duh, emang apanya lagi sih yang rusak? Tahu deh, Nyak. Turun mesin kali ini. Habis bisa pakai mobil, nggak bisa ngerawat. Set deh, gua lagi lagi disalahin. Emang opletnya udah ngoncrot, udah bobrok, udah ujur. Dandanin aja lu. Kan lu insinyurnya udah mahir. Udah. Jangan ngomong aja lu. Gua lagi pusing nih. Lihat no, nyam babe no, lagi ribut. Lu nambahin lagi. Saya begini, abang marah. Saya begitu, abang marah. Kalau begitu terus, mana tahan. Rodia, gua kan punya darah tinggi. Agak kerjaan lain apa? Ribut mulu. Lu jangan ikut campur urusan orang tua. Mendingan lu pada mandi sono. Udah sediain makan no. Gua mau nutup warung dulu deh. Dari kecil. Pakai ditutup amat warung. Iya, kosong. Dari kecil. Ah, ogah dah, Bang. Ini lagi. Saya nggak mau. Abang marah-marah mulu. Iya deh. Lu mau bongkar sekarang juga, Dul? Sekalian kotor. Janji. Hah. Ini kan udah sore. Ntar malam malam minggu lagi. Udah mandi sono dah. Kalau mau pergi-pergi aja sono. Bodoh gua ngebantuin. Ya, ogah. Gila orang kagak ngebantuin sih. Habis kalau abang Orang tuh restoran kasih. Udah. Pokoknya gue pengen nyamper demenan gue ini. Iya deh. Gue janji gue nggak marah-marah lagi. Gimana bae nutur mas kagak dapat apa? Udah, gue mandi ah. Iya, gue berjanji. Hei. Hei. Iya, gue berjanji. Ngomong-ngomong lu jadi nggak beli gelang sama kalung? Jadi dong. Duit apaan tuh? Ya duit gua. Lu tahu aja lu. Tahu nggak? Ini duit buat beli gelang sama kalung buat nyak lu. Bagi dong. Enak aja lu. Yandra, sirik aja lu. Orang tua gua. Udah berapa maunya? 30. Wah, kebanyakan. Ah, orang-orang udah mau ke 30. Iya dah. Dul, ini lu mandi sono, Gi. Harusnya tanggung nih. Ya udah deh, ngerjainnya besok aja. Biar dimantuin si Mandra. Iya, bentar. Ini lu mandi deh. Bentar. Iya, terus makan ya. Iya. Bang. Apa? Bang Yayang. Apa sih? Besok anterin pasar ya, Bang. Ke pasar? Ngapain? Mau ke toko emas, beli gelang. Kapan beli kalung, Bang? Emang kalau pergi sendiri kenapa sih? Jadi, ayah takut digodain sama anak muda, Bang. Iya bener juga lu. Lagi kalau ada baju bagus, dia ayah siapa yang beliin? Deh. Hah? Emang lu mau beli baju ini baru? Iya dong. Kan gelangnya baru, cincinnya gelangnya baru, kalungnya baru, cincin baru. Bajunya mesti bagus dong, Bang, baru. Ya. Iya dah, gue beliin, jangan takut. Masih ada tapi duitnya, Bang. Banyak gue di kantong nih. Bohong ya, lihat Bang. Geli. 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 Iya, masa kuru-kuru pakai geli. Apa lu kata? Oh, jangan marah sayang. Nih, tuh, pegang duit dah. Tinggal segini juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Siapa? Lalu mau balik lagi, Dul? Ya, daripada iseng kok. Oh iya dah. Mau mandi dulu, kotor nih. Iya. Iya. Iya, Harus lu. Ya dulu. Emang kita mau mandi? Sekarang. Enggak. Mandi duluan. Cukup dulu. Ini berapa sih jumlahnya? Cukup dulu, 400. Iya dah. Usil. Oh. Ya ini, kurang. Tuh, dah. Dah. Mana baru-baru, mana wangi, masih duitnya banyak lagi. Coba. Duit gue masih banyak. Mari tuh gue pegang dulu dah. Ini orang bakal beli kacang ke pasar. Alah, macem-macem aja. Masih banyak yang dibeli. Kamu mau nginep di sini? Enggak dah, mau pulang aja ah. Waalaikumsalam. Hah? Jatuh kayaknya. Dun, dah. Kok rambutnya lebih pendek begitu, Dun? Iya, tadi Atun potong sekalian Bu Susi, sekalian keriting papan. Lah, lu pikiran lu bagaimana sih? Kapan lu juga potong rambut? Kok potong rambut di tempat lain? Kok kan tangan Atun cuma dua, nggak bisa potong sendiri. Ya, mendingan juga potong rambutnya. Habisnya udah bosen banget rasanya ngondek, capek. Kalau dibikin kayak lu gitu, dipotong-potong kayak batang ayam. Pasti bilang gimana capek ya? Jadi apaan emang lu? Dia jadi anak muda lagi dong. Udah, ya ntar Atun mandi dulu ya. Tinggal lu masak ya. Iya. Kalau dibikin potong panjang begitu, Bang, tuh cakep nggak tuh, Bang? Alah, jangan ngaco lu. Pulang. Ayo. Pulang. Apain pulang? Pulang-pulang tapi janji ya, jangan marah-marah lagi. Kagak dah, sudah janji lu. Kita pulang yuk. Gua rasanya udah ngebet banget nih. Ngebet apaan? Bisul kali ya, Bang. Alah, jangan kura-kura dalam perahu lu. Ini mantu nih ye. Sok tahu lu. Ayo pulang. Ayo. Lah, gua pulang lah. Bilangin sana di dalam kan dia nggak tahu. Nah, saya udah kemari. Ya kan nggak enak. Lela, gua pulang dulu. Iya, Be. Hah? Be, nggak makan dulu? Enggak dah. Iya, nggak mau pulang nih. Gua mau mampir restoran. Restoran? Iya. Asik. Yuk lah. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Bonceng saya. Depan lo. Pinggang saya sakit banget, Bang. Iya, sok banget lu. Sok amat tuh pakai kagak mau boncengin. Umur-umur saya belum pernah yang namanya anak sendiri diajak makan ke restoran. Tuh aki-aki malah ngajak orang lain. Is, jangan ngomong begitu lu, dosa. Lu makan apaan, Ra? Ra, apaan sih lu? Mau bunuh diri lu ya? Babe no, keliwatan. Kelewatan kenapa? Ya keliwatan. Kemarin ini si Dul dibeliin motor, sekarang nyaro dia dibeliin gelang sama kalung. Udah gitu pakai diajak makan ke restoran lagi. Saya kapan dipikirinnya? Anaknya sendiri dilupa-lupain aja. Kapan? Sabar aja, Dedra. Emang belum rezeki lu kali. Yah, bagaimana bukan rezekinya sih? Ah, saya anaknya sendiri kan. Masa mau dikalahin sama orang lain? Orang lain gimana? Lah ono nyaro dia, kan orang lain. Apanya orang lain? Nyaro dia kan bininya Babe. Ya emang bininya Babe, tapi kan dia kalau mau saya orang lain. Jangan ngomong begitu lu, Dra. Agak baik. Ah, mendingan lu mandi sono. Udah sore. Bangun ini si Jenab, ah. Mau ngapain sih, Bang? Ya bentar lagi si Ahong datang. Mau bawa si Jenab ke dokter. Cuman masuk angin dibawa ke dokter segala. Itu tandanya si Ahong perhatian sama si Jenab. Emangnya lu kagak seneng kalau ada mantu nyayang anak lu? Iya. Tapi ntar ayo ngikut ya. Ikut kemana? Ya ke dokter. Ngapain? Ya iseng aja, Bang, ngikut periksa. Mumpung ada yang ngebayarin ini. Alah, lu ada-ada aja. Ke dokter lah iseng. Ya biarin, Bang. Daripada abang. Kalau ayah sakit, nggak pernah dibawa ke dokter. Paling dikasih minum puyer. Ayo ngikut ya, Bang. Ah, udah terserah lu lah. Sekali-sekali, Bang. Ini dibawa ke dokter, jangan dibawa ke dukun lolo. Gitu aja juga. Bangun-bangun juga itu anak. Nap! Nap! Bangun, Nap! La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Udah siang, Nak. Lu juga mau bangun? Lah, Muhammad Rasulullah. Lu juga mau bangun. Iya, tunggu. Emangnya pala lu masih pusing? Ya udah, siap-siap. Ntar lagi si Ahong datang mau bawa lu ke dokter. Ahong? Iya, ntar lagi juga dia datang. Alah, nggak usah lah. Orang cuma pusing doang, ngapain ke dokter? Lah, ngapain ke dokter? Apa gimana sih lu, Nap? Lu kan sakit. Lagian kita nggak keluar duit. Nya sekalian mau ngikut, nya juga kepengen periksa. Ya udah, kalau gitu nya aja yang ke dokter. Gua? Lah kan yang sakit elu. Gua mah, Nap, cuman periksa doangan. Kali-kali aja di badan gua ada penyakit. Gua mau mumpung ada yang bayarin. Ayah nggak ikut deh, Nya. Nggak mau ngikut? Emang apa? Gua heran sama lu, Nap. Kalau jalan sama si Ahong lu kagak mau. Si Ahong orangnya keren. Pakai mobil, duitnya banyak. Tolol lu. Nah, itu dia datang. Ya udah cepetan. Pakai bedak, muka jadi kagak klimis. Jadi cahayanya putih kuning. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ahong. Tunggu dulu sebentar. Jenabnya lagi dandan. Duduk dulu dah. Iya, ini Nyak. Makasih, Nyak. La ilaha illallah, dan juga dia bedakan. Nap, lu emang mau jadi perawan tua? Suruh bedakan aja susah banget. Pakai nih bedak nih. Pakai tuh bibir, jangan pakai pucat. Biar rumahnya klimis. Lu mau jadi kayak tanggal itu bibir lu kagak pakai lipstick tuh. Cepetan, gua belum dandan. Susah banget lu disuruh cakep lu. Kita masih ahong dari rumahnya. Jenab, lemes ya? Iya, katanya sebujur badannya semuanya pada lemes. Nggak mau nyisir sih lu, Nap. Hong, tunggu dulu ya. Nya mau dandan dulu. Oh, enggak mau ikut juga? Iya, Nya sekalian mau periksa. Kali-kali aja di badannya ada penyakit. Penyakit kan nggak ketahuan datangnya. Emang nggak boleh? Oh, boleh-boleh aja, Nya. Ingin dulu ya. Iya. Nap, yang rasanya gimana? Lemes ya? Jawab dong. Pusing? Flu? Demam? Jadi apa dong? Gak apa-apa, orang nggak sakit kok. Nggak sakit? Lah, kok belum berangkat? Tunggu Nyak, weh. Nyak lu di mana, Nap? Pak! Cepet nggak, Pak? Ntar dokter keburu tutup tuh. Iya. Aduh. Sabar, ngapa sih? Lu mau kemana lu? Mau ke dokter apa mau kemana? Dandanan lu menor banget. Ngerti gue di mana sih, Nap? Kan mumpung nggak naik mobil angkot. Nggak boleh ngeliat bini nyentrik. Cepet deh. Enak. Wah, nggak usah ke dokter deh. Ayo, nggak apa-apa, Nap. Kita mah nggak bayar, yang keluar duit masih Ahong. Ya aja deh. Masa gue yang pergi sendiri? Lu yang sakit, gue yang berobat. Cepetan. Enggak, Nggak dulu ya, Bang. Iya. Be, permisi, Be. Dul. Oi. Sini ya. Dul, gue minjem baju kotak-kotak ya. Mana sih lo? Ini kan malam minggu, gue mau nyari cewek. Jadi cewek? Iya. Wah, lu. Ada pergi mamanya dia yang depan pada Andre kemarin. Ada Sarah, ada Jena, ada Sita. Nah, kalau gua kagak nyari, sampai mampus kagak laku. Kuntilanak juga kagak doyan, mau gua rupanya. Dul, lu nggak jalan? Kemana? Kemana aja? Ini kan juga malam minggu. Males. Dul. Lu mau gua? Apa sih? Lu pakai topi siapa tuh si Atun punya tuh? Minjem sama orang yang udah. Kacamatanya? Ya boleh nemu di gerobok. Celana gua lo pakai juga lu ya. Iya nih sembarangan aja nih. Minjem sekalian. Pakai baju lo cantel begitu yang bener dong. Pok. Dul, gua minjem motor ya. Jangan kok ngamuk lagi ah. Pok. Apa sih ah? Minyak wangi di mana? Agak deh. No, minyak rem pakai. Di mana aja kagak boleh. Udah dah, mau ngelaba. Biarin dah. Jangan malam-malam lo. Ya, mau pagi gua enggak apa-apa gua mah. Dul, tumben ya. Non Sarah kagak dateng. Nggak tahu ya. Kapan sih papa kamu pulang dari Holland? Tahu. Apa masih lama di sana? Tahu. Sebenarnya aku ingin ketemu papa kamu. Ingin minta tolong mengenai urusanku sama Om Wisnu. Ada urusan apa kamu sama Om Wisnu? Biasa, bisnis. Iya tahu, tapi ngapain minta tolong papa segala? Ya, aku sudah mengajukan proposal untuk jadi subkontraktornya proyek-proyek yang ditangani Om Wisnu. Terus apa urusannya sama papa? Ya, papa kamu kan dekat sama Om Wisnu. Biasa minta surat sakti dari papa kamu. Belum jam 9, kita nonton jam kedua yuk. Filmnya bagus, romantis lagi. Nggak, aku lagi enak badan. Kalau gitu, aku antar ke dokter ya. Nggak usah. Aduh Roy, sorry deh Roy. Aku nggak bisa nemenin kamu lama-lama nih. Aku lagi enak badan, pengen tidur. Oke, kalau gitu aku pulang saja ya. Kalau ada apa-apa, hubungi saya ya. Ada apa-apa-apaan? Ya, kalau penyakitmu tambah serius, telepon saya, nanti saya antar kamu ke dokter. Kelihatannya kamu panas ya? Udah mendidih dari tadi, tau nggak? Udah malam. Sar. Sar. Minum tuh. Ya, Atun mau kerja di salon Bu Susi, nya. Kerja di salonnya Bu Susi? Iya. Salon Bu Susi sekarang udah gede, nya. Udah nggak di tempat yang dulu. Tadi waktu potong rambut tawarin kerja. Salon lo bagaimana terus? Ah, abang salon sepi begitu. Lagian kan Atun pagi-pagi pulang sore kerjanya. Malam tuh Atun jaga salon di rumah. Emangnya lu kagak capek? Enggaknya, soalnya gajinya gede. Assalamualaikum.